Azul fell-awen akken ma tellam, ssarameɣ-awen aseggas ameggaz i kenwi d twaculin-nwen. S kra n wi ɣ-d-islan d wi ɣ-d-iwalan, a wen-ifk Ṛebbi talwit d laman, iḥerz-awen dderya d imawlan, a wen-ifk Ṛebbi ayen yelhan, a ken-issiɛli Ṛebbi deg yigenwan. Awer tḥassem, awer txaṣṣem, awer tellaẓem. Ncallah afus-nwen lebda di lɣella, awer yili ufus-nwen di lqella, awer awen-tejreḥ tasa, ad ijmeɛ Ṛebbi ulawen-nwen ɣef ṭṭaɛa. Ncallah udem-nwen daymen d rrbeḥ, udem-nwen daymen yecbeḥ. Ad yeg Ṛebbi si lxir ad tqeṭṭum, si ccer ad tenǧum. A wen-ildi Ṛebbi tiwwura, a wen-yefk tisura. Ar tmurt ara necfu. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen. Ihi ass-agi ad neɛreḍ ad d-nawi awal ɣef umezruy n Yennayer di tmurt Imaziɣen. D akken teẓram, si tama tamazrayant, aseggas Imaziɣen yettuɣal ɣer ṭṭrad n Cacnaq akked Ferɛun. Meɛni aṭas n les légendes i yellan, n tmucuha i d-ḥekkun Imaziɣen deg waṭas n temnaḍin. Ad d-nawi deg-sent tidak yettwassnen s waṭas i tmurt n Leqbayel, ama taḥkayt n umerḍil neɣ taḥkayt n Ferɛun. Ma nezwar-d s teḥkayt-agi n Ferɛun, llan widak i d-yeqqaren dakken aseggas Imaziɣen d win yettuɣalen ɣer umennuɣ n Musa, Nnabi Musa ɛalayhi ssalam, akked Ferɛun. Dɣa asmi yeɣreq Ferɛun di lebḥer azeggaɣ neɣ di la plage rouge, imar-nni i yerbeḥ Musa. Dɣa Imaziɣen seg wass-nni sfugulen ass amenzu n Yennayer, d ass n tlelli imi yerbeḥ Nnabi Musa ɣef Ferɛun. Teqqim-d teḥkayt-agi ar ass-a di tmetti n Imaziɣen, qqaren-as ass n Ferɛun, aladɣa di tmurt n les Aurès neɣ tamurt Icawiyen akked Imẓabiyen. Ferɛun. Ferɛun. Ih, Ferɛun deg wass n irecmen. Deg wass irecmen? Ih. Deg wass irecmen, deg wass 14. Yeɣreq Ferɛun. Ih. Semma din d ass n Ferɛun, yemmut, d ass i yemmut Ferɛun. Ih. Ih, ama s-teqqarem? Ih, qqar-as Ferɛun. Ferɛun melmi i yella Ferɛun? Deg wass n mat? Deg wass n irecmen. Deg wass n irecmen, yeɛni am wass-a. Am wass-a, deg wass 14. Am wass-a, wa d iɣreq. Wass-nni iɣreq Ferɛun, nnan-as tisma ṣṣbeḥ, yerḥem, ṣṣbeḥ n Yennayer. Nnan-as iɣreq deg-s Ferɛun. Wanini, Ferɛun iɣreq deg wass irecmen, nruḥ. Wass-nni. Umbeɛd ass amezwaru, ass amezwaru n Yennayer. Axi, ad truḥem, melmi i truḥemt ad tbeddlemt inyan, u melmi i truḥemt, melmi? Melmi? Ass n irecmen neɣ zdat irecmen? Irecmen, am wass, nerya iḍelli. Iḍelli. Ass n 13, wa tteryimt. Hi, iḍelli, nerya newwi-d inyen. Neǧǧa leḥbab d imawlan. Si tama umezruy, Yennayer d win yesɛan assaɣ ɣer ṭṭrad d ugellid Cacnaq, agellid n tgeldit tamaziɣt di tmurt talibit d Tefriqt Ugafa. Cacnaq d agellid icebḥen aṭas, d win yesɛan tabɣest, yeḥkem s taɣdemt di tmetti tamaziɣt. Ɣef waya i t-iḥemmel akk ugdud amaziɣ. Tagelda-agi n Cacnaq tesɛa yiwen n lǧar-is ɣer tama tayeffust, d win umi qqaren Ferɛun, neɣ tagelda Iferɛunen i iḥekkem Ramsis wis sin. Ramsis wis sin d agellid ijehlen aṭas, yerna yewɛer, yesseɣli-d rrehba deg yemdanen, u yerna yeqqar-asen d nekk i d Ṛebbi-nwen. Ramsis d win yesɛan daɣen tismin ɣef Cacnaq akked Imaziɣen, ɣef waya yesker ṭṭrad mgal-nsen. Cacnaq yemmuger acengu amaṣri netta d yimnayen-is bla tigdi. Yerbeḥ ṭṭrad-ines, yerna Ramsis wis sin deg useggas n 950 uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Cacnaq yeḥkem tagelda Iferɛunen tis 22, isdukkel tama ufella akked tama n wadda, yerna yekcem tamurt n Jérusalem. Imaziɣen ferḥen s rrbeḥ-agi anda ma llan. Yuɣal waggur n Yennayer d azamul n tlelli, qqaren-as ass n Ferɛun. Yuɣal d ixef useggas Imaziɣen, sfuggulen-t Imaziɣen anda ma llan. Ul s leḥzen yettḥussu, ad d-ttarraɣ nnhati. Ad d-nemmeslay ɣef teḥkayt n Yennayer i d-ttalsen imezwura. Tagi d yiwet n temɣart i yettidiren di tqacuct n wedrar n Ǧerǧer, ɣer tama n Tgejda. Tamɣart-agi tuɣ tannumi txeddem tafellaḥt, tessufuɣ lmal-is akken ad yeks di lexla. Deg yiwen useggas, izad usemmiḍ d wegris, aladɣa deg waggur n Yennayer. Arɛud, ageffur, abruri. Cwiṭ kan, yebda yekkat udfel. Yeqqim udfel-nni azal n waggur, yessaɣ idurar, iberdan reglen, ulac wi izemren ad yeffeɣ seg uxxam-is. Tamɣart-nni yennumen txeddem tafellaḥt, tessufuɣ tiɣeṭṭen ad ksent di lexla, yenɣa-tt lxiq deg uxxam. D acu, kra n wussan kan, ataya yiṭij icerreq-d, tebda-d tizegzewt di lqaɛa. Tamɣart ifeǧǧeǧ wul-is, tefreḥ, tessufeɣ tiɣeṭṭen-is akken ad ksen di lexla. Tamɣart terfed allen-is ar igenni, tenna-yas: "Ɛecra deg wallen-ik a Yennayer, nekk ffɣeɣ, taɣaṭ-iw teffeɣ." Ihi Yennayer yerfa seg wayen i d-tenna temɣart, iruḥ ɣer Furar, yenna-yas: "Ttxil-k a ɛemmi Furar, rḍel-iyi-d lila u nnhar, ad nɣeɣ tamɣart m lɛar." Irḍel-as Furar yiwen wass i Yennayer, dinna yenneqlab lḥal, ageffur, rrɛud d wedfel. Asemmiḍ igezzem. Tamɣart tamcumt, mi teɛreḍ ad tuɣal s axxam, ur tezmir ara ad telḥu. Kkawent tgecrar-is, teqqur deg umḍiq-is. Ihi taḥkayt-agi teqqim di tmetti taqbaylit, tettawi-tt tasuta i tayeḍ, qqaren-d dakken Yennayer yeddem isem n umerḍil ilmend n teḥkayt-agi. Ad aɣ-teqɛed, ur d as-nḥezzeb i tmeddit i wass-n mi ara terɛed. Ur d as-nḥezzeb i tmeddit i wass-n mi ara terɛed. Anida nebɣu neddu, allaɣ dima aɣ-d-ismekti, d lmuḥal ma nettu tamurt deg d-nefruri. D lmuḥal ma nettu tamurt deg d-nefruri. Yal mi ara kecmeɣ s usu, ad tt-ttwaliɣ zdat-i. Ul s leḥzen yettḥussu, ad d-ttarraɣ nnhati. Ul s leḥzen yettḥussu.